Ingdeng hini mirjeng joysing rong pi karli arni kachikimo amen pen JS Studio Kang Pupon. Samelang so poisa ingti adarsa towar kok thomalong all party hills leaders conference matati hekpen APSLC party atum candidate atuma phan karcho amei kedeng pon. Paklongkam Multipurpose Cooperative Society LEMS election along Inghoi Krep Phota Bharatiya Janata Party atum chepahai ponetlo. Nelebirta thanbang Sondro Singh Rongpi Aphrangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajiriklo kardom. Tane pini abirtan non angton pen arjikta. Ingdeng hini mirjeng joysing rong pi karli arni kachikimo amen pen JS Studio Kang Pupon. Punya ada porfai nerke papor malam pen kachikimo pon pangchengsi JS Studio ing Pupon lo. Bangso Kang Pupon lake Karbi Cultural Society tiripia me along cabang jorsing be ahin pensi ing Pupon lo. Bangso Kang Pupon ame along kachitong dun lake Karbi lamet ame tiripia me along klembang puk khogen ingti sarsing ingti borsing hanse borsing terang Karbi Cultural Society tiripia me klembang puk kamsing ingti Karbi lamet ame along klembang pi hirjir ingti pi Karlitang mirjeng joysing rong pi achar kasang taropi bimol rong hang rupsing teron mongol sing rong pi atum chetong don pen ing samjin pen bangso JS Studio ing Pupon lo. Akai joysing rong pi nikan hini Karlitang sikimo arani lo lasi ihin pen matha dalmote ningduk sita alangli boleng tik hut alangli sai klem kang tekang asai an matha dalmote alangli phat ningarong tamime sitame jasmet ped alam ke alangli pirthi hachi bom nang lang polo sita anam ikipi ipajir kado phanta angton kali lasi alangli tong sekot pen alang bangso pirthi pen ha chomrong me chomrong so kadam na potke titum isi ning chikimo na kok hok lo pengalang li chomrong me chomrong so padu dunia pan itu kado kita akhir jemi bidun lo lasi alangli ladak pirthi boleng tik hut alangli sayamu ketekang litum kar bia khai phan ke mo aja ke ding stame alang li lam kam dan alang li phansi chiki mover athema alang li karbi ajutang jubat pen chenglok lamet lam chong la pen ke la rong rup kado kabi mon phi aja ke ding phasta ke misen ngi la bangso ka che song la bangso aning alang li ke mathado la pen ke la bangso aning matha tengsi pini ani anta ke ini tu phan klem tekang alam ini tum api kidun akan sot dokok lo lasi ihin pen matha amote alang li isi karbi khai phan isi akurusar lun lama kurusar pasi itu hokdam na kauji lasi pini la sopen paceton si alang limen pen JS Studio puta pini dak dong muka kalong pini pulong lo athe la bangso studio long litum dak kido lun kan thegatum kilun thegatum kan thegatum stame kado we stame la te bok het pe akhilu dam nang pin pen la daksi wangsi lun long po pe alang tum ke thek pe klang long po dakesi kemisen abar sailo lasila hayak abar saya ke alangli Karlitang amen pen kibikang ke itum aphan non obi kimitom phan isi kimia atau warga than pon posi ning mathadap lasi ahok pet alangli lam akai lamu kemnon met jithan pejut kok nang pugun athelang di karbiang long an parta asam along dia long sta alangli men kachi thangdo lasi ni tum klem rapet dam rapet laso ajir pun nitum kacilong ke ha 1969 an kan pen sinitum langli pen cilang bom pen lun lam tok bom lasi nitum han Guwahati University long ta nitum hani phan nangai phado Dr. Bhupen Hajurika lun nitum phan karbi alam pen translate nang pun nitum han putang do lasi kado kawi pen jirin koin ke nitum thon nam long lo tela so pen na phi bang ke tikuk temang ason se mandel lo sitame alangli karjong nitum phan nang rabji lasi ini thik pen alangli lamo ba alangli kaya lamo lo alang li pirthe du tek hot ki chokrem tekang alam ke nidi chek pe gelan si engton Lason se pini halapo dongmuka Karbi lamet ame aro atum tekelang jun KCS zone atuma hin pentapini dongmuka longkam teron auditorium hall a hemalong kachikimo ame mirjeng joysing rong pi karli ingteng hini kechokarni talondun lo Lason se pini ada porphai kep apor malam pen kachikimo pon se mirjeng joysing rong pi alamo che than pon pen ing samjin pen bangso kachikimo ame pachun pon lo
nilihin pen Karbi Anglong rat doan phan kardom pajirik lo kardom nilimen sarchin thong rong pi nilirong dok muka tekirong pirong pini lake nipai ingkoi jakhonga chiklo pini arni nilipo kachewayar nilo 2020 lagi nali tum kado ita chini po sar joy sing rong pi tok bang lasi pini kachikimo ningkan hini kecok angdeng hutsi nili pomen pen studio ta ingpu ponik dead lo lagi amen ke JS studio pu lagi dong mukak long sido ward number 3 dupor timung orang lasi ladak lun ke kilun aning ke hang atum ladak awar sailong ponji nonomat ke audio on welang lasi mo phi video editing sitami do ponji lasi nilihin pen lan si pachini ponik chot lo nili pomen si ke pachira ponik lo JS mane Joy Singh rong pi lasi JS studio pusi kirta kirlo nili Karbi Anglong dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha. Samelang so poisa ingti adarsa towar kok thomalong all party hills leaders conference mate thihek pen APSLC party atum candidate atuma phan karcho amei kedengpon. Pini bangso me along aluhia man pen kache tong dun lake dhoni ram timung APSLC abarim candidate Phuloni Finance Secretary Central Committee Rensing Ingti Langhin Constituency APSLC akongchun bang Eze dera abarim UPLA Godson Ingti lapen man kedo ronga sara tumpen chenglok penang an APSLC party along man kedo atum chetong dun se me RD pidunlo Pini pai ni pai engkoi arni tili por pai ket thoma por malam samelang so Poisa ingti towar kok thomalong APSLC party atum samelangso LEMS Board of Directors member kilik along kachepate duna candidate bangkre pli atuma phan karchupon bangso me along me ka charipon lake Bisnu rong phar ahin pense me charipon lo lapen alohi ka pachini pon lake Govind teron ahin pensi alohi pachini pon lo Pini bangso me along APSLC party pen kachepate dun samelangso LEMS Board of Directors mate thihek pen BOD members kilik along kachepate dun Dhoni teron Sanjoy Tiso Borsing Ingti Sar teron Martin Rongpi Talon Inglengpi Prancity teron Nobart teron Mongol Singh Timung Dorji Ingleng Lopson Ingti Kangbura Ingti Lapen Joy Singh Rongpi atumaphan man kedo karbia poho pen archupondo Lason sin non ke bangji pai ni pai engkoi rapli arni Kilik ke padoji along bangkre pli APSLC candidate aphan ke pahai ponthek ji aphan pura poisa ingti ahawar arlo shareholders ke do abang phu bangpi atum aphan pangrum si vote johangpon lapen halapu APSLC party pen kache patedun bangkre pli abang phu bangpi atum si none phoi samelang so LEMS BOD members kilik along ke hai pondet ji angring thetan lapen hai pon vek popusi me along lamthe jaipon Sonsi non malam samelang so hawar along to desang se vote kacho hang mate vote kerek pon la sonsi APSLC candidate atum to desang se acho anarlo methanga party mate all party hills leaders conference mate thek pen APSLC party pen kache toiduna candidate atum aphan kapai pondet ji aphan arong shareholders ke do atum pen kache tong dam chimit me pin asonsi thek pon longlo Lason se pini samelang so poisa ingti adarso towar kok thomalong all party hills leaders conference mate thihek pen APSLC party atum candidate atum aphan karchame mesaning samjin pen pachun ponlo Karbi Anglong thenta ghat pen Mizoram hanse report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha Paklongka Multipurpose Cooperative Society LEMS election along Inghoi Krep Phota Bharatiya Janata Party atum chepahai ponetlo Lakha Krep Mahamaya constituency lapen Lakha Krep li Korkanthi MSC constituency ke parlo Paklongka Mahabar along kedo Multipurpose Cooperative Society LEMS along Ningkan phomate Ningkan surihini da engkoi rai hini pen Ningkan surihini da engkoi da troxia Ningkan aparman kelang kachari pontuji aphan pura election bang phukang bai padupondo
Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lem Salong ada porpai kep apor malampen vote ke jok pangcheng ponsi arni tili porpai pho apor an ington ponlo lapen porpai troxy apor pen voting kelakha pangcheng ponsi ajo porpai kep apor an angthek patang ponlo Labangso Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election along Kelang Kachari Ponja Phan Phire Inti Returning Officer Jupen Terang Assistant Returning Officer Dhon Singh Timong Assistant Returning Officer Krishna Thapa Assistant Returning Officer Bisitra Inti Assistant Returning Officer Atumsi Labangso Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election along Langchari Dunsi Ingsir Ingchap Pondo Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lem Salong ST SC Omen category lapen general asit pangrum pet pen krip ho anghoi do labangso anghoi krip ho along pen kadok avi kachepatu dun abang phu bang piatum bang thom kebra bang hini abang phu bang piatum chepate dun lo labangso bang thom kebra bang hini kachepate dun abang phu pen bang engkora troxy ka general anghoi along chepate lo lapen ST SC lapen Omen category anghoi along ke bang photum chepate pon lo Bharatiya Janata Party asong pen kache toidun bang krep pho anghoi along ta chepate dun lo inghoi krep pho tame Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election along Bharatiya Janata Party atumse chepahai pon FC phurkimu chepaman ponno Bharatiya Janata Party asong pen bang krep pho anghoi along ki hai atuma men lake general seat along Arumson Trongpi Pak Pharoi Sira Trokebra Troxia vote Babu Rongpi Pak Pharoi Sira Phokebra Troxia vote Bura Singh Teron Pak Pharoi Sira Phokeba vote Chandra Singh Pro Pak Pharoi Sira Phokebra Sirkeba vote Dip Singh Terang Pak Pharoi Sira Plikebra Pli a vote Dhon Singh Terang Pak Pharoi Sira Engkoira Pho a vote Gobind Ronghang Pak Pharoi Sira Trokebra Sirkeba vote Mongol Singh Rongpi Pak Pharoi Sira Phokebra Sirkeba vote Sarmon Ronghang Pak Pharoi Sira Phokebra Pho a vote Sam Ingling Pak Pharoi Sira Phokebra Nerkeba vote Sam Ronghang Pak Pharoi Sira Petroxia vote Sona Singh Ronghang Pak Pharoi Sira Trokebra Nerkeba vote STSC pen Bimal Phangcho Omen category along ke Jina Killing Pila pen Mina Kumari Bhugala Tumsi Labangso Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lem Salong chepahai ponlo Lason se Karbenglong Autonomous Council Lun Singh Teron pen Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election along Bharatiya Janata Party asong pen inghoi krep phota kachepahai don thega tumaphan karbia poho pen archoponlo Lapen Karbenglong Autonomous Council EM Lun Singh Teron pen kapachini pon Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election along shareholder kedo araratum bangkre pho anghoi ta Bharatiya Janata Party asong aphan kepahai pon thega potrar atum aphan team Karbenglong pen nangchoro pon lopusi thanpon Lapen kebang jarni Paglongkam Mahabar along Agriculture Department Officer atum pen tame pachini kanglo Lapen saikatiki ahok per atum aphan interest ki jum pen labangso Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems along saikatiki atum aphan loan pipon po pusi iam Lun Singh Teron pen Paglongkam Multipurpose Cooperative Society Lems election ang tek long et pen Paglongkam arapat atum aphan pachini pondo Nangtung bangala hello Patumi Karbenglong Autonomous Council Chairman Raju Tisu Sara ke hai penilitum shareholder la pen la candidate tum pen meeting dolo la pen alang litum bidu assessment nang pi la so teng pen pi diga apat sigi longko la sinili phangsia bangke la shareholder do ana phanta ninga long pen team Karbenglong hin pen churu lo jalang litum nilitum kachu ningri teng pen itu alang litum pini la sunang homorthon nang kuri dun hinju me nang pi dun bang pho bang krip pho candidate mata alang le tulang pahai bila baka petani je kang lo nona bangke je agriculture base atum phan important people nang nona bangke Karbenglong Autonomous Council pen jang grant aid amokha wang pusitame itulah soal lems atru pen sila base agriculture phan ilitum home interest pen ilitum loan pc khetio ka phan paching thol hon pola bangke ilitum planning kurita dolo la so teng si non ke bangi ta claim pom ankan nili je thek du nong le he sitame non ke bangi apor hota nili tum la ba ke claim toy ti la pen non an ta claim ke la pen mu ta claim ke la ba ke athe hidu ke la ka phan si non ilitum non kedam tang corona hoda por hu san sitame rong so hidu choklem mu de jo dam mu de hu sitame kom dam pen ala so kom dam kali ake joy men se ron nahi po teng sine tum ke ron pon la ta le tum arong dam sine tum lahaya ke ron pon ke padu kasi non ke bang ji sita mini litum lahai corruption pe nia bangena litum theklong de ji la pen aku kon nane jong sidang litum theklong petan litum phanang pachini tu
Jadi tum ke la bang ke corruption bang ini tum claim da claim long le la pen claim clean lu le. Karbenglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbilai. Tang repini prime time birta la ampen si kang tonik lo. Kadogwe phanta kurwang thula pen dome thakme.